un accompagnement renforcé pour le maintien à domicile, des maisons de retraite modernisées. Accompagnement de notre jeunesse, meilleure prise en charge des aînés, c'est un nouveau pacte français entre les générations qu'il nous faut bâtir pour notre nation. Cette ambition devra être financée et ce ne sera pas par une hausse d'impôts. Donc, le président algérien, atan ad ihedder, wagi le président algérien, wagi i iḥekmen Tebboune, wagi i iḥekmen les généraux algériens, donc atan ihedder. Par mois pour un salarié au SMIC. Nous avons assumé d'améliorer le pouvoir d'achat et de baisser les impôts, une priorité pour les classes moyennes, et nous ne reviendrons pas en arrière. Nos réformes ne seront pas davantage financées en laissant filer la dette. La nouvelle génération doit déjà assumer la dette écologique. Je n'ajouterai pas à ce fardeau la dette financière. La seule solution, le seul moyen d'assurer ce nouveau pacte est de travailler davantage, d'investir, d'innover, d'inventer, d'améliorer notre croissance et de continuer à réformer. Réformer l'État, comme nous avons commencé à le faire avec la réforme de la haute fonction publique et la suppression de l'ENA, de simplifier le millefeuille. Twalam tura, ay Iqbayliyen, netta ara ixeddem tamurt-is, ara ixeddem Fransa, s wacu? S idrimen n l'Algérie, s lpitrul n l'Algérie, wigi akka i d-isbedd akka lḥukam-agi n Tebboune d terbaɛt-is, ara xeddmen, ara ɣ-tteẓẓmen nekni, ara ɣ-rekḍen nekni. Voilà, ad teslem i le président algérien, acu ad d-yini. Reprendre le contrôle de notre destin, garantir à chacune et chacun des nôtres qu'il pourra retrouver de son destin personnel, professionnel, familial et civique. Bien des questions devront trouver réponse dans les mois qui viennent, que je n'ai pas ici abordées dans le cadre de ce message ce soir. J'ai bien entendu Azul d asemmaḍ a yemma. entendu l'inquiétude que fait naître la montée d'une violence endémique dont sont victimes les plus fragiles, les femmes souvent, y compris dans le couple, de jeunes adolescents dans la rue, et le manque de respect à l'égard des forces de l'ordre. Twalam acu iḍerrun akk i tmurt taqbaylit? Jamais, jamais yuder-aɣ-id ayen i txeddem la diaspora dagi. Stalingrad, tikli, les marches, ddin n Rebbi, ulac d acu ur nxeddem ara. Jamais yudren-aɣ-id. Ayɣer? Ɛessen. D wagi i iḥekmen l'Algérie. D wagi d le président algérien. Département 99, d wagi i t-iḥekmen. A Si Tebboune, atan umɛellem-ik, atan. Atan lpatron-inek, a Si Tebboune. D wagi d apatron-inek. Je suis sûr et certain, je suis sûr et certain, les généraux, Tebboune d terbaɛt-is ara t-ttwalin akka tura. Ad ttwalin amɛellem-nsen. Haw lemɛellem taɛkum, haw. La France a été en première ligne et a contribué à faire bouger l'Europe et le monde. Mes chers compatriotes, cet été de retrouvailles fait de moments amicaux. À la France, tessufeɣ-itt-id tmurt taqbaylit. Il n'est pas en première ligne. Si vous êtes en première ligne, nekkni ad nili uqbel premier. Nekkni i ken-id-yessufɣen i tmurt-inna. Pour rester unis, sereins et déterminés. Alors, à la rentrée, nous aurons rendez-vous avec notre avenir. Pour bâtir une France indépendante, qui ne vit pas dans la nostalgie, mais sait prendre les décisions nécessaires à sa destinée. Une France conquérante, qui a foi en la force de sa jeunesse et n'a pas peur du futur, mais l'invente. Une France unie, qui sait être solidaire, civique, responsable. I nekkni, la Kabylie peut être unie ou pas? Ah, ur nezmir ara. Et vive la France. Vive la France, ah. Ṣaḥḥit. Ewi, akka ay atmaten, ad tettwalim. Ara tettwalim ay atmaten, ad tettwalim ay Iqbayliyen. Donc, atan amɛellem les généraux algériens, amɛellem n Tebboune, ixeddem d discours, ara yebnu tamurt-is, ara yettḥebbir i warraw-is, ixeddem l'avenir. Ah, ama d l'écologie, ama d tikeryas électriques, ama hybride, ama d les projets i tmurt-is. Le vaccin, ssiɛqa, yettḥebbir i warraw-is. Ah, i kečč a Tebboune, A kečč a Tebboune, d acu txeddmeḍ i warraw-ik? D acu txeddmeḍ i warraw-ik? Ah? Ṣṣal ṛṛas, ad txellṣem. Wellah ar ad txellṣem. Wellah ar ad txellṣem. A ccmayt. Maɛlic. Donc, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ kan, ay atmaten, ilaq ad t-id-iniɣ s trumit, on doit s'unir. Ilaq ad nexdem des liens solides et construire un mur pour ce pouvoir colonial. Ur d-ikeččem ara ɣer tɣerɣert, ur d-ikeččem ara ɣer yexxamen, ur yetɛedday ara fell-aneɣ. On n'a jamais eu notre part de pétrole, ay Iqbayliyen. La part de pétrole-inek, yefka-tt i Imaṣriyen, yefka-tt i Ṣṣeḥra Lɣerbiya, yefka-tt i Iṛumyen, yefka-tt i Palestiniens, kečč ulac acu k-id-iṣaḥen, ay Aqbayli, imi teqqareḍ ulac d acu ara teččeḍ. Si zik ur tesɛiḍ ara d acu ara teččeḍ. Aha kan ini-yi-d melmi twalaḍ abaril n pétrole rrif n wexxam-ik. Wwin-ak-t-id, ak-inin ax lpitrul. Meqqar, meqqar, parce que le pétrole est plus économique, ad tesseḥmuḍ yes, abaril n 200 litres ad tesɛeddiḍ ccetwa akken ilaq. Ara ttwaliɣ dagi di Fransa lpitrul, il y a des poêles à mazout, il y a des pétroles, il y a des chauffages à pétrole. Neɣ des poêles à pétrole. Icufajen n lpitrul. Ɣlayit, s ulaḥ 200 euros neɣ acu. D'ailleurs, sɛiɣ yiwen, ad wen-t-id-mleɣ. Ad d-aɣeɣ lpitrul, 5 litrat ssmana. Ya Rebbi, ma d-tiniḍ tura 20 000 n dina, ad sseḥmuɣ ssmana. Ssmana, toute la nuit yecɛel s lpitrul. Kunwi ur tecfim ara i lpitrul. Nekkni nekk cfiɣ di lpitrul. Llamba, neqqar-as llamba lgaz. Lgaz i s-neqqar ula lpitrul. Llamba lpitrul, lpitrul d winna i nessexdam zik. Llamba, llamba s lpitrul, d'ailleurs tettaṭṭaf, ttwali. Donc, wigi qqaren-ak ulac ara teččem, ečč iẓẓan, nɛeddi n Ṛebbi-k. Ur k-qqareɣ ula ɛemmer i d-ufan lejdud-nneɣ iberiyen n lpitrul, ufan-d ikufan, nekk ufiɣ-d ikufan. Ččuren d iniɣman, ččuren d idren, d irden, d nneɛma, irden. Ah, d wayagi i d-ufiɣ nekkini. Ččuren d ssmid, neɣ d awren. D-ufiɣ ara, deg wasmi d-cfiɣ, d-ufiɣ, jamais ufiɣ-d, jamais ruḥen-d Tebboune, a s-ini, neɣ kra n win i ɣ-iḥekmen, je parle pas de Tebboune kan. Wagi tura, ẓriɣ, wagi han yekkes-aɣ kullec. Wagi yekkes-aɣ lxedma, yekkes-aɣ, atan arraw-nneɣ akk, hna d ttawa lḥebs. La preuve, ar tura mazal-aɣ ad nettemberraz ɣef tqerɛet n lgaz am wakken acemma ur yeḍri. Ǧǧan-tt-id imezwura. Tissirt ma ad taɣ di ryac, ula d izedgen iɣuraf. Tecfam akk iɛedda, enfin, tɛedda la Covid-agi. Tɛedda, iɛedda waṭṭan-agi. L'État algérien nous a jamais aidés. Ulac d acu texdem akk i nekkni. S wacu i nprotéger iman-nneɣ, c'est notre collectivité. D nekkni i iḥuman iman-nneɣ. Dieu merci, on a maîtrisé quand même l'épidémie. D nekkni weḥd-neɣ. Ur tɛawen ara l'État. Ulac d acu ɣ-texdem. D'ailleurs, ma nceggeɛ les bavettes syagi, ad t-awin nutni. Ad détourner, ad t-awin akken c'est interdit. Surtout ma walin Bgayet, Tizi Wezzu neɣ Tubiret. Deg kuli-nni. Din ad sɛeddin i scanner acu ssiɛqa-agi. Awit akkinna iɛerbuben. L'Algérie n'a jamais partagé avec nous lɣellat-agi d-ttawin, surtout avec nous, avec les Kabyles. D acu d-nerbeḥ nekkni i l'Algérie? Nerbeḥ-d ḥukk terbeḥ. Ḥukk terbeḥ-agi, ma tḥukkeḍ trebḥeḍ, ad tt-teččeḍ i lḥebs. Ad trebḥeḍ une place di lḥebs. Ḥukk terbeḥ i d-nerbeḥ di tmurt n Lezzayer. Ḥukk terbeḥ, ad tt-teččeḍ di lḥebs. Ha-t-a d acu d-nerbeḥ i tmurt n Lezzayer. Ḥukk terbeḥ. Ulac aqbayli ur nesɛedda ara lḥebs. Ulac aqbayli ur nesɛedda ara lḥebs. Akken nella nesɛedda lḥebs, u yerna ur nenɣi, ur nukir, ur nexdiɛ. Ur nerbiḥ Rebbi, ur nezhi ḍebbal. Alors, nerbeḥ-d ḥukk terbeḥ. Ḥukk terbeḥ, mi d-tufiḍ isem-ik, ad k-refden, ad k-awin ar lḥebs. Arrête, ad k-iqqar wagi, s'il n'y a pas de pétrole, tu vas mourir de faim. Ad tenger yemma-k. Nekni, on meurt de faim si zik. Ur nwala ara lpitrul-agi. Ur nesɛi trisiti, ur nesɛi lgaz. Ur nwala ara lpitrul-agi, a ccmata. Ay a ccmata, ay aɣyul. Néo-Mendi-agi, ḥiḥreq ddin n Rebbi n baba-k. Acu txeddmeḍ ar ɣur-i? Alors, ilaq ad ndemandi l'aide aux ennemis de l'Algérie. Ur ẓriɣ ara, les Allemands ahat ad ɣ-ɛiwnen, puisque Fransa c'est l'ami de l'Algérie. Amir Ɛebdelqader isbedden Ṣbeḥ Meddi ttwalit-tt d ameddakel nsen. Yefka-yasen l'Algérie. Ad nwali les Allemands ahat ad ɣ-ɛiwnen ay atmaten. Ad nwali les Juifs ahat ad ɣ-ɛiwnen. Ulac deg-s. Ad nwali ugad ikerhen l'Algérie, ad nsenned ar ɣur-sen, ad ɣ-ɛiwnen. Parce que nekni, on est, ulac d acu nesɛa, ulac awennat, ur nezmir ara ad nbuji. Amek ara ɣ-ɛiwnen? A xuya, ad sen-nefk Aẓeffun, ad sen-nefk Tigzirt, ad sen-nefk Ǧerǧer, ad sen-nefk ayen akk la côte, puisque han tḍaɛ, teqqim sauvage. Ad sen-nefk la côte, ad sen-yaw ad txedmem, awit-aɣ-d les touristes, meḥara la main d'œuvre d nekni. Meqqar ad nerbeḥ. Ad nerbeḥ la main d'œuvre, ad nerbeḥ cṭuḥ uṣurdi, ad nerbeḥ lxedma i warraw-nneɣ. D aya kan i s-d-wwi. Acu ara txedmeḍ? Umbeɛd, asmi ara d-nerfed iman-nneɣ, ad ten-nessufeɣ, ad s-nini ay dégagé, ad s-nexdem des contrats. Ad k-nefk, par exemple, la côte, 2 kilomètres de côte, neɣ 20 kilomètres de côte pour 10 ans, 15 ans. Mi yekfa contrat, ruḥ ad tsahleḍ, umbeɛd ad ɣ-ibnu les hôtels, ad ɣ-ibnu kullec, mi ɣ-ibna kullec, umbeɛd dayen. Donc, ass-agi, ay atmaten, qerriḥ lḥal mliḥ mliḥ. Qerriḥ lḥal s yiwet lḥaǧa. Ass-agi 16 medden i refden di tribunal, i refden rrif di Tizi Wezzu. Wigi d la famille i d-iruḥen, gar-asen tawacult, neɣ leɛmum, neɣ lfamilya n Buɛziz Ayt Cebbib. Donc, tella Wezna, Ṭaher Xewwaṣ, Ɛebdennur Ɛebdeslam, Zɣud Muḥend, Murad Bedran, Zɣud Racid, Merḥab Meḥyuṭ, Ṭamen Arkam, Ɛefwi Murad, Murad At Mimun, Ṭaɛen Ɛebdeslam, Xaled Tazaɣart, Ḥsen Grayci, Adrar n Fad Sliman, Sufyan Authentique, Brahim Ṭeyyeb. Ula d Brahim Ṭeyyeb glan yis. Brahim Ṭeyyeb d afennan, glan yis. Parce que yeẓra belli d taqbaylit i t-iseččen, d taqbaylit s ways yettɛici, s tinna s ways i yettɣenni. Mačči d iɛerbuben i t-ittwalin Brahim Ṭeyyeb, d iqbayliyen. Aba refden-t. Donc, ay atmaten, d acu ara nexdem? D acu tettraǧum? D acu nettraǧu? Ad neqqim kan akka. Akken i wen-d-nniɣ. Soit ad k-rren azaglu, ad tefkeḍ amgarḍ-ik i uzaglu, neɣ ad tefkeḍ amgarḍ-ik i ujenwi. Ala a gma, ur ttakeɣ amgerḍ i uzaglu, ur ttakeɣ amgerḍ i ujenwi. Abala Ṛebbi, ula d nekkini ar sbeddeɣ ifassen-iw, ar d-qerrɛeɣ ɣef yiman-iw. Jamais de la vie. Tanemmirt-nwen. Ittuɣaḍ lḥal. Ḥuddu ḥunu fell-awen.